Timișoara, a po polsku Temešvar, jest miastem w zachodniej Rumunii i ośrodkiem administracyjnym okręgu Temesz. Pierwsze wzmianki o Temešvarze pochodzą z 1212 roku. W 1316 roku w mieście rezydował król węgierski Karol I Robert. Następnie zamek przeszedł w ręce węgierskiego regenta i wojewody siedmiogrodzkiego Jana Hyundaiego. 20 lipca 1514 roku w mieście został okrutnie stracony Georgi Zosa, przywódca powstania chłopskiego na Węgrzech i w Siedmiogrodzie. W 1552 roku po ponad miesięcznym oblężeniu miasto bronione przez załogę dowodzoną przez Isztwana Losonciego zajęli Turcy. Po 164 latach Timișoara na 200 lat znalazła się pod panowaniem Austrii, a później w węgierskiej części monarchii austro-węgierskiej. W sierpniu 1849 roku Węgrzy i Polacy dowodzeni przez generała Józefa Bema stoczyli tu jedną z bitew powstania węgierskiego. Bitwa ta upamiętniona jest datą nagrobienia nieznanego żołnierza w Warszawie. Z Temešvarem wiąże się pewna ciekawostka oraz fakt, że miasto odegrało ogromną rolę we współczesnej historii Rumunii, ale o jednym i o drugim trochę później. Temešvar jest piątym największym miastem Rumunii. Jest miastem wielokulturowym, zamieszkałym przez 21 grup etnicznych i 18 wyznań religijnych. Temešvar jest jednym z najważniejszych ośrodków edukacyjnych w Rumunii, z około 40 000 studentów uczęszczającymi na zajęcia w 6 uniwersytetach w mieście. Ze względu na ogromną ilość zabytkowych budowli oraz 36 parków i obszarów zielonych, Temešvar nazywany jest Małym Wiedniem lub Miastem Róż. Dzień dobry moi drodzy, drugi dzień naszej wyprawy. Temešvar, udało nam się dotrzeć. Ci, którzy oglądali naszą relację na Instagramie czy na Facebooku, już wiedzą, że dotarliśmy cało i bezpiecznie, ale łatwo nie było. Zresztą myślę, że w poprzednim filmie tam głos Zofu wam trochę opowiedział. Powiem wam tylko tyle, że ostatnie 80 km było ciężkie, ostatnie 40 km to był koszmar, a ostatnie 10 km to był obłęd. Generalnie to się już nie nagrało, bo padła kamera, ale wjeżdżając do Temešvaru wjechaliśmy w jakiś remont. Zresztą dzisiaj jak szliśmy przez miasto też praktycznie cały czas wszystko rozkopane, ale to co się wczoraj wydarzyło, to co wczoraj widzieliśmy wjeżdżając tutaj, to była masakra. Noc, leje i to środek burzy dosłownie, leje, światła pojazdów nas oślepiają. My jedziemy przez jedno wielkie wykopalisko, łącznie z tym, że w pewnym momencie skończył się asfalt, zaczął się żwir, błoto, proszę? Dziury, kałuże, a do tego wszystkiego jeszcze organizacja ruchu taka, że kompletnie nikt nie wie jak się jedzie, ponieważ te słupki rozdzielające pasy ruchu stały w losowych miejscach, dosłownie w losowych miejscach. W związku z czym w pewnym momencie się okazało, że jedziemy w ogóle pod prąd i musimy kombinować jak się dostać bezpiecznie na naszą część jezdni, a tam właśnie było jedno wielkie wykopalisko. No to, że dojechaliśmy w jednym kawałku po takiej ciężkiej trasie, po takich ciężkich warunkach, no poniekąd moim zdaniem zakrawa lekko na cud, że się nie wywaliliśmy ani razu, że udało się dojechać. Przemoczeni byliśmy okropnie. Liczymy na to, że dzisiejszego dnia nam się uda podsuszyć trochę buty i rękawice, no bo nie zakładaliśmy, bo stwierdziliśmy, że no, miało troszeczkę popadać. Najwyżej jak się trochę rozleje potem to założymy, a się okazało, że lało. Momentalnie zaczęło lać, a dodatkowo nie było się gdzie zatrzymać. No i jazda autostradą w środku burzy. Zobaczymy, czy to na kamerze coś się pokaże. Zwiedzanie Temešvaru zaczynamy od Placu Unii, najstarszego placu w mieście. Został nazwany na cześć rumuńskich wojsk, które wkroczyły do Temešvaru 3 sierpnia 1919 roku i ustanowiły rumuńską administrację, finalizując w ten sposób Unię Banatu z Rumunią. Plac Unii jest najważniejszym obszarem architektury barokowej w mieście. Znajdują się tutaj jedne z najcenniejszych zabytków Timișoary. 2 katedry, jedna rzymskokatolicka i jedna serbsko-prawosławna, barokowy pałac czy kolumna morowa. Swoje kroki kierujemy najpierw do katedry Świętego Jerzego.
Katedra Świętego Jerzego jest katedrą rzymskokatolickiej diecezji Timișoara i jednym z punktów orientacyjnych miasta. Katedra poświęcona jest Świętemu Jerzemu i została zbudowana w latach 1736-1774. Po bazylice katedralnej w Oradei jest to drugi co do wielkości barokowy budynek sakralny w Europie Południowo-Wschodniej. Obecnie w katedrze regularnie odbywają się liturgie w języku węgierskim, niemieckim i rumuńskim. Ze względu na niezwykłą akustykę odbywają się tu również koncerty organowe. Drugim z zabytków znajdującym się przy placu Unii, który chcemy koniecznie zobaczyć, jest katedra w Niebo Wstąpienia Pańskiego, powszechnie znana jako Serbska Katedra Prawosławna. Jest katedrą serbskiej eparchii prawosławnej w Temeszwarze. W 1737 roku podczas epidemii dżumy w mieście spłonęła Serbska Katedra Prawosławna, która pierwotnie stała w tym miejscu. Obecny kościół został zbudowany w stylu barokowym w latach 1744-1748 na polecenie serbskiego biskupa prawosławnego Georgija Popowicza. Kościół został zbudowany z datków wiernych, z kamienia i cegły. W 1791 roku, kiedy kościół został odrestaurowany pod rządami biskupa Petera Petrowicza, został on uzupełniony o dwie wieże, w których znajduje się 5 dzwonów, z których największy waży 800 kg. W kościele pochowanych jest 7 biskupów, a w nawie spoczywa także kilku dostojników, którzy przekazali kościołowi swój majątek. Początkowo w kościele odbywały się prawosławne nabożeństwa zarówno dla społeczności serbskiej, jak i rumuńskiej, ale od 1864 roku, po rozdzieleniu obu kościołów, budynek należy do społeczności serbskiej. Baby, let it roll like the good times. Smoking and pouring, I'm focused on you, yeah. You can see it, everyone can see it. And I bet everyone's looking. Yeah. Didn't take long, locked eyes when I walked into you. Feeling of your red cup. And we got the same thing, probably like the same things. Didn't speak a word, but you know what's up. That connection is what you crave. You prayed on something to change. Fucked over 1,000 times, think everyone's the same. But it's not the case right here, right now. The first sight shit is no joke. I could be your alpha, I could be your Romeo. Tell them boys back up, I ain't going nowhere. Znajdujemy się w bastionie Teresy. Jest to największy zachowany odcinek murów obronnych twierdzy austro-węgierskiej w Temeszwarze. Naprawdę robi wrażenie. Piękny, zadbany zabytek. Co ciekawe, wykorzystanie historycznego zabytku do nowoczesności, czyli mamy normalnie przejazd, jakąś główną drogę i jeżdżące samochody z autobusami, które się tam spokojnie mieszczą, czyli można wykorzystać zabytki, ale to, co nas najbardziej tutaj zadziwiło, to, że to jest w naprawdę świetnym stanie. Ja wiem, nie chcę tutaj dramatyzować, nie chcę tutaj stygmatyzować i nie daj Boże stereotypyzować, jest takie słowo. Jednak wiem, że w Polsce wiele zabytków tego typu, które nie są jakoś specjalnie chronione, no niestety, ale śmierdzi albo moczem, albo z graffiti na tym. Ciężko znaleźć takie, które nie są zniszczone, natomiast tutaj ewidentnie ktoś o to dba i bardzo się z tego cieszę, bo naprawdę pięknie to wygląda. Troszkę więcej Wam o tym opowiem w offie, bo znajdę jeszcze mapę, jak to w ogóle wyglądało, jak to było duże. Natomiast teraz, bo już nie będziemy tam podchodzili, Justynka ma dla Was drobną ciekawostkę weterynaryjną. To nie jest do końca ciekawostka weterynaryjna, to jest taka ciekawostka weterynaryjno-historyczna, bo przeglądając, planując to, co będziemy zwiedzać i układając naszą trasę, znalazłam na mapie szpital imienia Wiktora Babesza, który znajduje się w pobliżu, dlatego o tym mówimy. Gdzieś tam, Grzesiu twierdzi, że tam. No i stwierdziłam, że to nazwisko brzmi znajomo, więc zaczęłam dłubać i się okazało, że Wiktor Babesz to jest właśnie ten lekarz, od którego nazwiska jest nazywana choroba odkleszczowa babesjoza. I może o ile właśnie większość osób babesjozę kojarzy, tak nie zastanawiają się może wszyscy nad tym, czyje to nazwisko.
to był właśnie rumuński lekarz. O, tyle chciałam powiedzieć. No to niedźwiedzie bawią i uczą. Bastion Teresy, nazwany na cześć austriackiej cesarzowej Marii Teresy, jest największym zachowanym fragmentem murów obronnych austriacko-węgierskiej twierdzy Temeszwar. Obejmuje ponad 1,5 hektara centrum miasta. Został zbudowany między 1732 a 1734 rokiem. Dziś jest wykorzystywany jako pasaż, ale mieszczą się w nim również przestrzenie handlowe, restauracje, bary, klub nocny, biblioteka i 2 stałe wystawy Muzeum Narodowego Banatu, a także dział etnografii Muzeum Wsi Banackiej. Twierdza Temeszwar składała się z 9 bastionów: Karola, Franciszka, Teresy, Józefa, Hamiltona, Zamkowego, Miłosierdzia, Eugeniusza i Elżbiety. Bastion Teresy został zbudowany jako pierwszy. Pierwotnie został zaprojektowany jako otoczony wodą Rewelin, znajdujący się przed murem kurtynowym, który miał połączyć przyszłe bastiony Franciszka i Józefa. Z czasem stał się siedzibą rzymskokatolickiej diecezji Temeszwar, a następnie mieścił kilka warsztatów i magazynów, szkołę czeladniczą, szkołę jazdy konnej, szkołę etnograficzną, szkołę szermierki, drukarnię, szkołę z internatem czy archiwum państwowe. Pod koniec XIX wieku i na początku XX wieku Temeszwar został zdefortyfikowany, a w jego obrębie zburzono niemal wszystkie fortyfikacje. Bastion Teresy był jedynym bastionem, który nie został zburzony, ponieważ posiadał pomieszczenia użytkowe na całej swojej długości. Pierwsza renowacja bastionu miała miejsce w latach 1968-1969. Przy tej okazji wykonano przejście przez bastion dla ruchu samochodowego i pieszego oraz wykonano wzmocnienia poprzez wylanie betonu. Druga renowacja miała miejsce w latach 2008-2010. W ramach tej renowacji usunięto zaprawy cementowe wylane podczas poprzedniej renowacji. Ceglane łuki we flankach i odwodzie bastionu zostały przekształcone w portyki poprzez wstawianie drewnianych ram. Wewnętrzny dziedziniec fortyfikacji został całkowicie przeprojektowany poprzez zaaranżowanie schodkowej przestrzeni dla pieszych. Strych, który nie był używany w ostatnich dziesięcioleciach, został przekształcony w przestrzeń kulturalną z salami wystawowymi i konferencyjnymi. 300-letnie belki zostały zachowane i wzmocnione, podobnie jak szyby wentylacyjne. Bo jedna rzecz, o której wam nie powiedzieliśmy. Dzisiaj nie jeździmy. Dzisiaj nie jeździmy. Odpoczywamy. Może chodzimy, a nie odpoczywamy. Dzisiaj chodzimy, znaczy 4 litery nasze odpoczywają. W sumie 8 liter. Generalnie odpoczywamy i zwiedzamy sobie miasto, więc jeżeli ktoś liczył na dzisiejsze jeżdżenie i filmy z trasy, no to sorry, ale dzisiaj trasy nie będzie. Dzisiaj będziemy sobie zwiedzali to piękne, urocze rumuńskie miasto. A jest co zwiedzać, zaraz się o czym przekonacie, bo parę ciekawostek jeszcze w tym filmie wpadnie. Teraz się kierujemy dalej w stronę, tu jest duży ruch, w stronę amfiteatru i katedry, nie pamiętam jak się nazywała, katolika, ortodoksa, coś tam, metropolitana, jakoś tak. Idziemy w tamtą stronę i idziemy w bardzo ważne miejsce, o którym za chwileczkę wam opowiemy również. Moi drodzy, widzicie ten napis za mną? Znajdujemy się w bardzo ważnym miejscu, bardzo, ale to bardzo ważnym dla współczesnej historii Rumunii. To właśnie tutaj rozpoczęła się słynna rewolucja rumuńska. To właśnie tutaj mieszkał László Tokes, rumuński pastor węgierskiego pochodzenia, który krytykował otwarcie rumuńskie władze. I to stąd 15 grudnia zapadła decyzja, jeżeli dobrze pamiętam, to sam Ceausescu wydał rozkaz przeniesienia właśnie László Tokesa do jakiejś małej parafii poza tą miejscowość, gdzie się znajdujemy, poza Temeszwar. Nie pamiętam w tym momencie bardzo dokładnie tych szczegółów. Myślę, że wszystko wam to opowie głos Sofu, kiedy to spokojnie sobie to wszystko przeanalizuje. Generalnie chodzi o to, że tajna rumuńska policja Securitate wywiozła László Tokesa w nocy
z tego miejsca i to była główna przyczyna wybuchu zamieszek i całej rewolucji rumuńskiej. Jeżeli dobrze pamiętam, to tutaj w samym Temeswarze zginęło ponad 60 osób, natomiast cała rewolucja rumuńska pochłonęła ponad 1100 ofiar. I co ciekawe, rewolucja rumuńska była jedyną rewolucją, jedynym przejściem od socjalizmu do demokracji w kraju bloków wschodnich, która była rewolucją krwawą. Wszystkie inne kraje, takie jak Polska, jak Czechosłowacja, jak Niemcy, jak Bułgaria, doprowadziły do zmiany ustroju w sposób pokojowy, natomiast w Rumunii rozlała się krew. Ale tak jak mówię, więcej o tej rewolucji wam opowiem później. Natomiast jeżeli będziecie kiedyś w Temeswarze, przyjdźcie tutaj, bardzo ważne miejsce dla współczesnej historii Rumunii. Natchniony i młody był, ich nie policzyłby nikt. On im dodawał pieśnią sił, śpiewał, że blisko już świt. Rok 1989. Rok wielkich przemian w Europie Środkowo-Wschodniej. Przemian nazywanych dziś jesienią narodów. Wszystko zaczęło się na początku lat 80. w Polsce. Więcej o wydarzeniach, które powoli zaczęły zmieniać tę część świata, dowiecie się z kanału Ciekawe Historie, do którego link zamieszczamy w opisie filmu. Jednak te pamiętne chwile obrodziły 9 lat później. Między 6 lutego a 5 kwietnia 1989 roku w Polsce odbywały się obrady Okrągłego Stołu. Obrady, które rozpoczęły proces przechodzenia od socjalizmu do demokracji. To dzięki tym obradom w listopadzie ustalono termin pierwszych częściowo wolnych wyborów w Polsce. Te wydarzenia zapoczątkowały lawinę rewolucji. Jeszcze w czerwcu rozpoczęły się rozmowy z opozycją na Węgrzech. 9 listopada mieszkańcy Berlina rozpoczęli burzenie muru berlińskiego. 10 listopada w Bułgarii odsunięto od władzy Todora Żywkowa oraz rozpoczęto rozmowy z opozycją. 17 listopada rozpoczęła się tak zwana eksamitna rewolucja w Czechosłowacji. Niestety te doniosłe i radosne bądź co bądź wydarzenia zakończyły się krwawą jatką w Rumunii. Rumuńscy komuniści z Nicolae Ceausescu na czele nie zamierzali łatwo zrezygnować z władzy. Choć główne wydarzenia rumuńskiej rewolucji rozgrywały się oczywiście w Bukareszcie, to jednak trzeba pamiętać, że krwawe walki z bojówkami komunistycznymi i Securitate trwały w miastach całej Rumunii. Zarzewiem tych wydarzeń było, mogłoby się wydawać, mało znaczące dla polityki całego kraju, karne przeniesienie do innej parafii ewangelickiego pastora László Tokesa, który publicznie krytykował rumuński reżim, również w mediach międzynarodowych. I choć początkowo pod domem Tokesa w jego obronie zebrał się niewielki tłum, to jednak była to kropla, która przelała czarę, a protesty i walki rozlały się na cały kraj. Wszystko rozpoczęło się 15 grudnia 1989 roku, a zakończyło po niespełna 2 tygodniach, 25 grudnia, kiedy to w procesie pokazowym osądzono dyktatora i jego żonę, a następnie kilka godzin później przeprowadzono ich egzekucję. My, urodzeni na początku lat 80., doskonale pamiętamy te wydarzenia i jak żywo mamy je przed oczami. W naszym kraju trwały przygotowania do Świąt Bożego Narodzenia. Społeczność cieszyła się po przeprowadzonych wyborach. Natomiast telewizja publiczna transmitowała wydarzenia z Rumunii. Koszmarny kontrast zbliżających się narodzin Boga i brutalnych, krwawych zdarzeń z tak niedalekiej przecież Rumunii. Ostateczne szacunki mówią o 1104 osobach zabitych i ponad 3000 rannych. 13 listopada 1787 roku Thomas Jefferson, prezydent USA, napisał: drzewo wolności trzeba podlewać od czasu do czasu krwią patriotów i tyranów. Spacerując przez Temeszwar można natknąć się na pomnik, jakich wiele w tej części świata. Znaleźliśmy takie w Płowdiwie, Sofii i Oradei. Nie znając języka rumuńskiego czy bułgarskiego, trudno teraz określić ich dokładną historię, ale raczej nie trudno się domyślić genezy ich powstania.
Pomniki bohaterów, zwycięstwa, poległych, bratniej armii, wyzwolicieli, braterstwa broni. Jak zwał, tak zwał. Zresztą co tu dużo szukać, przecież do 2011 roku jeden z takich, sarkastycznie zwany przez mieszkańców pomnikiem 4 śpiących, stał w Warszawie. Pomniki te, dla jednych pamiątka i hołd oddany poległym za niepodległość w walce z faszyzmem, dla innych symbol zniewolenia i policzek od nowego sowieckiego okupanta. Nadal są obiektem walki politycznej i rozbudzają emocje społeczeństwa tam, gdzie aktualnie stoją. Ale o tym opowiemy Wam w innych odcinkach tej serii. Pozwolimy się wypowiedzieć najbardziej zainteresowanym, czyli mieszkańcom miast, w których one stoją. Idąc przez Park Centralny, jeden z wielu w tym mieście, kierujemy się w stronę Placu Zwycięstwa, gdzie stoi ostatni z kościołów, który chcemy zobaczyć w Temeszwarze. Musicie wybaczyć, ale ten rejon świata, który od setek lat jest ogromnym tyglem, gdzie ścierają się wpływy Imperium Osmańskiego, Imperium Rzymskiego, kościołów prawosławnych i katolickich czy islamu, nafaszerowany jest budowlami sakralnymi. Po każdej kolejnej wojnie, po każdym kolejnym najeździe tych ziem, nowi władcy stawiali sobie za punkt honoru i jeśli nie zniszczyć miejsca kultu wcześniejszych religii, to przynajmniej wybudować swoje własne, które miały przyćmić swoim blaskiem wszystkie pozostałe. Dlatego będą one istotnym, lecz nie jedynym oczywiście elementem tej serii. Tym bardziej, że większość z nich stanowi zabytki dziedzictwa kulturowego i niejednokrotnie oszałamiają wielkością, wiekiem, zdobnictwem czy przepychem. Dzisiaj nasze kroki kierujemy do Soboru Trzech Świętych Hierarchów. Jest on prawosławnym soborem katedralnym, a jego patronami są święty Bazylii Wielki, święty Grzegorz Teolog i święty Jan Chryzostom. To, co wyróżnia ten kościół, to 11 wież, z których najwyższa sięga 90,5 metra, co czyni go drugim najwyższym kościołem w Rumunii, ustępując jedynie Katedrze Zbawienia Narodów w Bukareszcie. Drugą ciekawostką związaną z tym budynkiem jest fakt, że w czasie II wojny światowej na dach świątyni spadło 6 niemieckich bomb, ale tylko jedna z nich wybuchła, czyniąc znaczące, ale ograniczone szkody. Moi drodzy, jesteśmy na Placu Zwycięstwa. Za mną znajduje się Sobór Trzech Hierarchów, jeżeli dobrze pamiętam. Monumentalna budowla, przytłaczająca, naprawdę przytłaczająca, a nie jest stara, to jest najlepsze. W sensie jest stara, ale to nie jest, pomimo tego, że wygląda jak wygląda, to nie jest kilkusetletni sobór, tylko co są lata 1930 coś, 1940, czyli tak stosunkowo niedawno. Ale na Placu Wolności, moi drodzy, na Placu Zwycięstwa, bo jest Plac Wolności i Plac Zwycięstwa. Na Placu Zwycięstwa, mamy 15 po. Na Placu Zwycięstwa ogłoszono, że Temeszwar, Timișoara jest pierwszym rumuńskim wolnym miastem po rewolucji rumuńskiej. To tutaj ogłoszono to, że właśnie zakończyła się rewolucja rumuńska. Natomiast znajduje się na tym Placu Zwycięstwa, w tym momencie się obrócę za mną, pomnik osób poległych. Tutaj w Temeszwarze, jak widzę, poległy jednak 102 osoby. Jest tutaj taka tablica, za chwileczkę Wam pokażę. 102 osoby zginęły w samym tym mieście, tak jak mówiłem. Ogólnie podczas rewolucji zginęło ponad 1100 osób. Przerażające dane. Najbardziej przerażające jest również to, najbardziej przerażające jest to, że na tej tablicy z nazwiskami znajduje się 10 osób, których personelów nie ustalono jako nieznani bohaterowie. Smutne, przykre, ale ważne, że Rumunom się to udało. Udało się odzyskać właśnie tą niepodległość i demokrację. No, opłacili to bardzo, bardzo wysokim kosztem. Idziemy dalej w stronę centrum miasta, potem się kierujemy już w stronę domu, bo już chyba wszystko, co chcieliśmy zobaczyć, zobaczyliśmy. Kierujemy się powoli w stronę domu, trzeba coś zjeść, trzeba odpocząć, spakować się i jutro ruszamy znowu o 6 rano, przynajmniej taki jest plan, ale o tym Wam jeszcze opowiem. Na razie idziemy jeszcze obejrzeć 2 albo 3 rzeczy bardzo ciekawe, bo mam dla Was jeszcze jedną ciekawostkę. Bardzo ważną ciekawostkę, myślę, zarówno dla Rumunów, jak i dla dla wszystkich. Nie wiem. Ciekawą ciekawostkę. O, kończę. Moi drodzy, znajdujemy się przed prawdopodobnie najstarszym zabytkiem Temeszwaru. Zamek. I tu Wam wpiszę, bo nie wypowiem. Nazwiska węgierskie są dla mnie nie do wypowiedzenia. Z tego co wiem, jest tutaj jakiś oddział muzeum, ale podobno zamknięto dla zwiedzających. Zaraz zobaczymy. Natomiast nie wiem, czy widać w tym kadrze, sobie przybliżę, żeby zobaczyć. Widać te 2 latarnie, z czego tylko jedna ma klosz jeszcze.
Podobno to są słynne najstarsze latarnie. A dlaczego o nich mówię? Ponieważ ta ciekawostka, o której wspomniałem wcześniej, to fakt taki, że Temeszwar był drugim miastem na świecie i pierwszym w Europie, w którym zastosowano elektryczne oświetlenie ulic. Pierwszym był Nowy Jork, drugim jest Temeszwar. Fun fact. Niedźwiedź dalej uczy, a czy bawi, to już sami ocencie. Idziemy zwiedzać dalej. Słuchajcie, jak się okazuje, muzeum jednak jest otwarte. W zasadzie tak pół na pół, dlatego że podłoga jest z płyt pliśniowych. Ja nie wiem, czy tu trwa jakiś remont, czy dopiero będzie coś robione, natomiast jest otwarte za darmo. Przy czym, szczerze powiedziawszy, nie wiem, czego to jest muzeum, ponieważ być może tego, że wystawa jest taka etnograficzno-archeologiczna. Czyli są tu jakieś kości mamutów, zęby mamutów, są jakieś figurki z czasów epoki lodowcowej. I jest dużo zwiedzania. Jak będziecie kiedyś w okolicy, warto sobie zobaczyć. Ciekawe miejsce. Zapraszam. Kolejny drobny update, dlatego że już wiem, dlaczego to muzeum jest otwarte. Dotarło do nas. Dlatego, że Temeszwar jest Europejską Stolicą Kultury w 2023 roku, w związku z czym otwarto tutaj ekspozycję w związku z tym wydarzeniem, więc podejrzewam, że w przyszłym roku już tej ekspozycji tutaj nie będzie, dlatego cieszę się bardzo, że udało się obejrzeć te ciekawe eksponaty. Idziemy dalej. Kochani, jeszcze szybki tur po naszym mieszkaniu. Gdyby to kogoś interesowało, wchodzimy sobie do dużej, przestronnej kuchni z jadalnią. Jest kuchnia, jest lodówka, jest kuchenka gazowa, zlew, mikrofala, luksfery, które dają trochę światła. Generalnie w mieszkaniu jest troszkę ciemnawo, ale da się przeżyć. Jeżeli to jest kwestia tylko wyjazdu, to da się przeżyć. Tutaj wchodzimy do olbrzymiej sypialni z ogromnym wyrem. Sorry za światło, ale no niestety taki jest, jaki jest. Mamy do dyspozycji telewizor, nawet go nie uruchamialiśmy. Mamy do dyspozycji jakieś biurko z krzesłami, gdzie możemy sobie coś zjeść, popracować, zgrać filmy. Wieszaki, przedpokój, łazienka. Już zaświecimy światło, łazienka z ogromną wanną. Słuchajcie, no może nie jest to przepiękny kolorystycznie i hotelowo wygląd, natomiast no jest przestronnie. Co najlepsze, jeżeli popatrzymy sobie przez okno, mamy widok na nasze motocykle. Teraz akurat zastawiony przez samochód, ale tam widać nasze motocykle. I słuchajcie, za całe to mieszkanie za 2 dni zapłaciliśmy ile? Już ten nie zapłaciła nic. Ja zapłaciłem 240 zł. Więc myślę, że cena całkiem przyzwoita jak za tak duże mieszkanie. Jedyny sporawy minus jest taki, że do centrum miasta jest około 2 km, więc jest dłuższy spacer albo trzeba szukać komunikacji. Jesteśmy troszkę dalej, bardziej odsunięci od centrum, ale do przeżycia. Kochani, tak szybko na koniec tylko tego dnia szybkie podsumowanie. Dzisiaj według zegarka, według nawigacji pokonaliśmy 8,5 km. I wykonałem w tym czasie 19 394 kroki, co dla mnie jest 323% normy. Generalnie mało się ruszam, w związku z czym mam okazję troszkę więcej pochodzić, z czego się bardzo cieszę. Dzisiaj kończymy. Wszystko, co chcieliśmy wam powiedzieć, chyba wam powiedzieliśmy, pokazaliśmy. Jeżeli coś o czymś zapomnieliśmy dzisiaj, to głos Zofu wam jeszcze powie. Teraz jeszcze tylko szybkie pakowanie i idziemy spać w miarę wcześnie. Jest godzina
10 czasu lokalnego. U Was w tym momencie jest 9, tutaj jest 10, ale idziemy w miarę szybko spać, dlatego że jutro znowu pobudka, znowu wyjazd o 6 rano. Jutro mamy do pokonania 640 km i 2 granice. Chcemy dojechać do Wielkiego Tyrnowa, a w tym celu mamy zaplanowaną trasę przez granicę najpierw rumuńsko-serbską, a potem serbsko-bułgarską. Zobaczymy. Żaden z tych krajów nie jest w Schengen, w związku z czym na obydwu granicach będziemy stali, więc musimy wyjechać w miarę wcześnie. Mieć jakiś troszkę większy zapas czasowy, żeby na tych granicach, gdyby się okazało, że na tych granicach musimy stanąć. Na szczęście prognozy pogody, sprawdziłem sobie, prognozy pogody nie zapowiadają deszczu, więc jest szansa, że ta trasa będzie w miarę szybko przebiegała. Będzie nam trochę doskwierał upał, ma być 32 stopnie, jak to na Bałkanach. Będzie słoneczko, ale lepiej tak niż to, co się działo, uwierzcie mi, lepiej to niż to, co się działo wczoraj. Mam nadzieję, że to kamera chociaż trochę pokazała. Dobra, nie przedłużam dalej. Takie szybkie podsumowanie dzisiejszego dnia. Do zobaczenia następnym razem, do zobaczenia jutro na trasie. Trzymajcie się, cześć. On the road with a motorbike, hanging around between the mountains, coast to coast, you know how to drive. Dragonflies are on the sunset, can you believe we're together? We're celebrating September. What do you mean it's forever?